Mamangaygi matam amada jahaz ama samudragi akanba noglay nungsi marakta lupkirami. Jahaz adu machit kaya thongna kaikhiduna maduda tongakliba mi khudimak sumnatangi mioi amakhakta nattana loina sikirami. Ishorgi thaujaldagi mahak samudra asigi mapanda yorpa ngamki. Mahakna wakhal tarakpa matamda mi lainadraba island amagi mapanda mahak leire haibasi khangba ngamlaki. Masidagi mana hawatlaga taibang mapubu khairamduna haijaki. He Ishor, aibu amukta mateng pangbiyu. Nahakna thaujanbirabadi aibu khajikta mateng tawbiyu. Asumna matam kaya hawkhre, ahing khuding samudra asigi mapanda mathanta yaraktuna leli. Magini haibada kariguma makhal amattaki mateng taibang semba mapudaki tharakpa leite. Namit khudingi mahakna Ishorbu khuramduna mateng pangbinaba haijaki. Adubu punamak aremba tarami. Asumna numit kyani hawkhre. Mi leinadraba island asida punsi lenba asina magi maraibagni khanbadagi Ishorbu haijaba asisu mahak lepkirami. Nupa asina mafam asida phangba uwa amadi napi singbi khara khomjinduna mana leinaba sang macha ama semlami. Aduga jahaz adugi atek akai kharasu khomjinduna sang adu thamlami. Island asida phangba nga amadi yubising asibu cha chaduna sanglaba matam kya leli. Nongmadi mahakna sang asigi manakta mai hawgatuna mai teklami. Madugi matungda chana thaknaba thiba chatkirami. Yamna thamoi soningai oiribadi mana halakpa matamda magi sang adu maina loina sakthektuna leiramle. Mahakki amatta ngairaba mayum asibu mai saklamba asida mahak asuki matik thamoi shokki. Sauningbadagi mahakna atiyada ongkhatna lauduna hairki. Aina nangonda mateng pangbinaba kayarak haijakiba adugi mahira nangna ngasi aigi yum asi mai thadokliba. Nahak asi asuki matik tamthiba lai amani. Nupa asi asuki matik thamoi shokki. Ahing chupa magi pendaba asibu matanta wakattuna leiri. Ahing asi mahak samudra asigi mapanda tumduna leli. Ayuki matamni nil khongba charangnaba khonjelna maram oiraga nupa asi mikap tholakki. Mahakna mamit asi pangthoktuna yengluba matamdadi chauraba jahaz ama samudra asigi mapanda thaujilakpa asi uki. Adubu thaudok asi mahakna ahanbadadi thajaba ngamlamde. Haujikti manasu khangle Ishorna magi awaba asida mateng pangbiri haiba asi. Masigidamak taibang mapubu mahakna ngamkhai leitana thagatjarami. Haujikti mahak jahaz asida kakhalakle. Jahaz asisu thauba haurakle. Nupa asina jahaz asigi captain asida hangli. Nangna matau karamna ai mafam asida panduna leire haibasi khangba ngamlibano. Captain asina pakhum pirakki. Nangna ngarang mai thaduna signal pirakkiba adu aikhoina uki. Maram asinani aikhoina mafam asida mai leirabanina mi leiramgani khanbadagi lakliba asi. Nupa asina hairakki. Aina nakhoida mai thaduna signal pikibadi leite. Captain asina makha taraki. Nangna signal piba pidaba aikhoi khangde. Mai sakpa asi signal oiraboi khanbadagi aikhoina mafam asida lakpani. Masidagi nupa asina khangle. Maki mayum mai sakpa asi signal oiraboi khanbadagi captain asi lakhibani haiba. Haujikti mana khangle. Magi sang adu mai sakhalliba asi Ishorna mabu island asidagi nanthokpa ngamnabugi sinba tharang amani haiba. Aduga aikhoina yatliba plan asidagi Ishorna aikhoigidamakta semliba plan asina yamna kara hena chawba heli haibasi mahakna khangma ngamki. Masidagi mahakna Ishorbu chekna thajabaga loinana hanjin thagatpa phongdokhi. Marup loising aikhoigi punsida aikhoina thaurang kaya yatuna thammi. Adubu aikhoigi apamadu hekta phangbadi natte. Maduda thokliba adu aikhoina pami natraga pamdi haina kangkhatpa yabasu natte. Thokliba thodosing asibu aikhoigi pankhai naiba wakhalna loina khangnaba honai. Khudong thiba ama lakpa matamda aikhoigi thajaba asi mangba horai. Khanglamba kayasu mapangal sonthari. Aduga aikhoigi asasu mami samlaki. Masidagi aikhoina loinaidraba wakat kaya Ishorda langsilli. Marup loising asiguban tanfam asida aikhoina tawgadaba asi Ishorda thajaba thamduna awaba adudagi lanthoknaba honagadabani. Ishorna aikoi khudingmakki thaurang amamam yatna thamni haibasi aikhoina kawroidabani. Aikhoigi honajamal amadi Ishorgi thaujal ani asi pullaba matam khaktada aikhoigi awaba asi kokpa ngamgadoribani. Kariguma nangna maithiraklaba Ishorna nanggidamakta atopa asawa plan ama yatna thamli
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯠꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫